Yn agos iawn at safle Ysgol Glan y Môr, mae Gwarchodfa Natur Pen y Cob. Mae hwn yn le pwysig iawn i fywyd gwyllt. Mae'n gynefin pwysig i greaduriaid fel glas y dorlan a'r dyfrgu. Mae llawer o ddatblygiadau wedi bod yno dros y blynyddoedd diwethaf. Gadewch chi ni ddysgu mwy yng Nghymru Mair y Dref. Wel, un o'r pethau da ni wedi gwneud yn ddiweddar yma ydy cymeryd les ar y Gwarchodfa Natur yn fyma, gyn y cyngor sir. Mae gennym ni les dymor hir. A mae'r cyngor te yn weld o fel flaenoriaeth i'r dref, ddeud i gwir, achos mae un o'r chydig drefydd yng Nghymru sydd ar ffasiwn gymaint o dir yn ganol y dref. Da ni'n amgylchynu y Gwarchodfa Natur o bob ochr bron iawn. A wedyn oeddwn ni'n teimlo oherwydd ffordd mae'r byd yn mynd, bod ni'n gwneud yn rhan bach i Gwarchod Natur. Pa broblemau sydd yn effeithio ar ffordd o fyw yr anifeiliaid lleol? Mae plastig er enghraifft. Mae o mynd rownd gyddfa'r adar mae jyst plastig yn hynlla, wrth gwrs yn gyffredinol, a mae o'n torri lawr i fod yn microplastig yn y pen draw. Dwi wedi gwneud lot efo'r maes bysgota. Ni'n dipyn o wybodaeth am hwnna, mae o yn hyn lle, mae rhywbeth rhaid i ni wneud rhywbeth amdano fo. Oes na fwy o anifeiliaid yma, te jyst yr adar? Swn i ddeud ar gyfer talu, swn i ma na ddigon adar yma, mae na greu'r glas er enghraifft yn nythu, mae rhywun goedan yn ymhell o rhywbeth ni yn yflynyddol. Mae na lot o bobl yn crwydro gwmpas efo camerau a binoculars ac yn y blaen, achos mae nhw'n gwybod bod nhw'n dod yma flynyddol, wedyn mae na dipyn o twitchers, dwi'n meddwl, yn galw nhw yn dod o gwmpas i ar y Gwarchodfa.